Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ 21 hk'awꞈ, July ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 24, 25 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 24, 25. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve mawˇ htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ lehˬ ca cawꞈ kuiˬ oˇ ve leh nuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hpu 50 htehꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ la chehˇ ve naˬ beuˬ oˇ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ piˇ htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve, paw sha jaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e ca g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ yehˇ maˇ peuˬ, caˇ maˇ peuˬ, aˉ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ loˍ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ yawˇ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ga piˇ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi uiˍ la leh 13 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi nyi ve, Aˉ, ngaˬ yaˇ chi chi hk'e te te k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Shu ve naˍ hk'aw a shaˉ g'awˬ ve, shu ve hkui sheh hk'oˆ g'uˇ ve, shu te laˇ ve a tiˉ cuˇ leh yawˇ bawˬ jaˇ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ-oˬ. Yawˇ a teˇ ceuˬ ceuˬ g'a maˍ piˇ tuˬ sheˍ tehꞈ yawˇ dawˇ la ve. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yaˇ chi liꞈ henˇ leh, liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ liꞈ henˇ k'awꞈ la k'o, yaꞈ puiˉ awˬ caˇ tuˬ ve hpu 2000 maˇ ca laˇ k'o, awˬ maˇ ca laˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ liˇ oˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ te leh k'oˆ a ve hk'e te ve pa taw yaˇ paˍ chi kaꞈ dawˇ haˍ ve, liꞈ henˇ k'awꞈ la-oˬ, hpu hk'awꞈ ca tuˬ naˍ maˇ shiˍ, caˇ maˇ miˬ, caˇ miˬ maˇ shiˍ. Awˬ e geh hawˍ kaˆ ca muiˬ ve, a pa hk'e k'oˆ laˇ ve, hpu 2000 maˇ piˇ laˇ k'o maˇ ca laˇ k'oˆ ve, k'o awˬ e kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ lawn shiˍ ve pa taw maˇ piˇ haˉ hk'e kaꞈ awˬ yaˇ ha k'aˉ jaˇ leh te maˇ leh hpu 2000 hk'aw piˇ a ve, hk'aw piˇ a leh yaˇ paˍ chi k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa mawˬ ve, Hpu ca laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, Ca laˇ-oˬ k'oˆ ve, Chi k'oˆ ve, oˇ naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu piˇ-a k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi naˍ bawˬ hk'aw te baˬ keu-a leh aˉ hk'aw k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ teˇ pawˆ cuˇ yiˍ k'awꞈ k'ai htaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ hpu 2000 maˇ ca laˇ k'o, yaꞈ puiˉ awˬ maˇ g'a caˇ mehˍ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi kaꞈ eˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o aˉ nyi awˬ e geh ca g'a pa taw, yaꞈ nyi k'o yawˇ ve aˉ shuˍ ma geh ca tuˬ yawˇ dawˇ a ve, liꞈ henˇ k'awꞈ la leh aˉ shuˍ ma geh ca k'awꞈ hk'aˇ mehˍ ve, ngaˬ pa hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ maˇ ca laˇ k'oˆ ve k'oˆ a leh, a shu kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve a pa taw haꞈ ve a pa taw hk'aw piˇ a ve 2000 piˇ a leh yaˇ paˍ chi k'awꞈ la ve, Hpu ca g'a laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ pa na ve, G'a laˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu k'oˆ ve, k'awꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aw k'awꞈ k'oˆ e ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi teˇ nyi teˇ pawˆ awˬ pa k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ hpu 2000 maˇ ca laˇ k'o, yaꞈ puiˉ nawˬ awˬ maˇ ca mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ. Eˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi kaꞈ cuˇ yehˬ k'ai ve, awˬ e kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ, yaꞈ k'aw taw awˬ viˉ ma awˬ dawˬ oˇ ve yawˇ aˉ shuˍ ma geh kaꞈ lawˬ maˇ g'a-oˬ, teˇ g'aˇ geh kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ, awˬ chawˇ geh kaꞈ ca yuˬ tuˬ te maˇ g'a-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ leh cuˇ yehˬ hpehˇ leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo mui-a htaˇ, chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, Aˬ htoꞈ ma te mui chehˇ le nawˬ k'oˆ ve, Ngaˬ pa ngaˬ hpu 2000 maˇ ca laˇ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ la awˬ maˇ ca k'oˆ laˇ leh k'oˆ ve, K'o nawˬ hpu 2000 ngaˬ gaˇ-oˬ, kanˉ g'a te ve yoˬ k'o, ngaˬ kanˉ te miˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, Laˬ-oˬ, ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ tcuh laˇ, ngaˬ tcuh laˇ ve te k'o piˇ laˇ k'oˆ ve, Eˬ k'oˆ ve hk'e te leh yawˇ kaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve. Yawˇ chi awˬ lo leh hawˍ tehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ law ceˇ. Oˇ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ hkehˇ tsuhˇ kuiˬ lo shiˍ k'ai ve. Heh, nawˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo 2 naˍ riˍ hkehˇ g'a tsuhˇ ve yoˬ. Chaw tsuhˇ hk'a leh te shiˆ tehꞈ k'oˆ ve, 2 naˍ riˍ te k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi kaꞈ teˇ maˇ g'a pa taw, oˇ kaˬ lo hkehˇ tsuhˇ ve shiˆ ve te leh 2 naˍ riˍ te htaˇ, a loˉ sha naˍ ve heuˬ ve suh la yoˬ. Hkeuꞈ jaˇ naˉ yawˇ kanˉ maˇ te jaw law 2 naˍ riˍ g'a te leh, kanˉ te peuˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ hpu 2000 piˇ a ve yoˬ. Hk'e te hpu 2000 yuˬ leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve, awˬ pa chi aˉ k'aw mui a law ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ hpu g'a laˇ-oˬ laˇ k'oˆ na ve, G'a laˇ-oˬ k'oˆ ve, Oˇ naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu k'oˆ piˇ ve. Aˉ nyi g'aꞈ suhˉ nyi g'aꞈ naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu-a, oˇ baˬ keu piˇ-a k'oˆ ve, Maˇ te k'oˆ ve ceˇ. Hk'a te maˇ te-oˬ. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hkeuꞈ jaˇ ve htaˇ ngaˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ hkui g'awˇ kaꞈ suh ve, laꞈ g'awˇ kaꞈ suh jaˇ ve, ngaˬ kanˉ te ve laꞈ naw teˇ g'uiˬ nehˉ paw naˍ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hk'a ceh ceh hkeuꞈ leh g'a ve hpu hk'aˬ hk'e te naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu-oˬ tehꞈ k'o, oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, a hk'e liˇ g'a ve mawˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh, a pa neˬ e ve awˬ shinˉ chi ma ma teh-a laˇ kaꞈ nawˬ a hk'e liˇ bawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ la dawˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh awˬ hpfuhˇ piˇ-a leh te ve caˇ ve mawˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh, a pa nawˬ htaꞈ chi hk'e te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ ve k'o, Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ leh yaˇ paˍ chi ve kaꞈ maˇ bawˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ laˇ lehˆ g'a tuˬ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ hpfuhˇ piˇ htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ laiˉ a hk'e leˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hkeuꞈ leh haˍ leh kuiˬ nyi naˍ paˆ shoˉ-e te leh awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a dehꞈ piˇ leh ca g'a ve hpu shi k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ hk'aˬ maˇ-e kaꞈ. Chi ngaˬ hui chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ce le k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ peuˬ, teꞈ chiˉ yuˬ tawˆ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh G'uiˬsha piˇ ve te ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te taˍ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, hk'a kuiˬ hk'a taiˍ g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve. Nyi Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ teˇ maˬ te yaꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te yaꞈ le k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ ve, chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ ve, yaˍbaˆ k'oˆ piˇ leh ca g'awˆ tcuh ve, g'awˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ 900 pa leh 20 nyi hk'e maw ve. Hk'e te g'awˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ 8000 g'aˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ 5000 g'aˇ cawˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Oˇ hk'e te shiˍ a htaˇ Daˍviˆ cheˆ nawˇ laˇ-oˬ, ngaˬ meh G'uiˬsha te yaꞈ-aw lawˬ. G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, ngaˬ meh ngaˬ ve awˬ g'aˇ tuˇ cuˇ leh ngaˬ awˬ g'aˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve law dawˇ leh yawˇ dawˇ G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˉ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Nawˬ htaꞈ shehˆ ceuˬ leuˆ yuˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw meuꞈ ve kaˆ ve nawˬ heuˆ a laˇ? Maˇ heˆ k'o 300 pa hk'a gaˬ nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw hpaw toˇ ve a nawˬ heuˆ a laˇ? Awˬ hk'oˆ maˇ heˆ k'o shehˆ nyi hk'a gaˬ naˬ beuˬ gaˬ ve a nawˬ heuˆ a laˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, shehˆ hk'awꞈ meuꞈ ve kaˆ ve te a laˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. 300 pa canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw g'a hpaw toˇ k'o, yawˇ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ ve laꞈ hk'aw g'a hpaw toˇ a ceh kaꞈ yawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ. K'o shehˆ nyi naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ k'o kaꞈ, yawˇ awˬ pon dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ shehˆ nyi naˬ beuˬ gaˬ tcuh leh, chaw suhˍ meuˍ g'aˇ suh tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te suh leh naˬ beuˬ gaˬ ve chi mehˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o, Aˍyawˍnaˆ ve ca jawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍyawˍnaˆ ve ca jawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ htaꞈ, Aˍyawˍnaˆ ve ca jawꞈ kuiˬ tuˉ tanˇ teˇ maˬ g'a ca te ve yoˬ. Chi pa taw oˇ Aˍyawˍnaˆ ve ca jawꞈ kuiˬ lo tuˉ tanˇ tuˬ teˇ maˬ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Aˍyawˍnaˆ chi awˬ, ti mi kaꞈ, nuˇ kaꞈ, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw cawˬ ve hehꞈ, jawˇmawˇ nawˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laˇ leh nawˬ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ le, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ tuˉ tanˇ k'oˆ ve. Yaꞈ htaˇ, oˇ ca jawꞈ kuiˬ lo yawˇ tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ nu ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hpu 50 htehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ jehˇ k'ai ponˬ k'ai tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve mawˇ a hk'e le yawˇ maˇ yehˇ. Yawˇ hk'a dehꞈ hk'a kuiˬ hk'a taiˍ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ pon bon yehˬ te tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ hk'a leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh shaw hpoˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha awˬ pon te piˇ ve lehˬ, laˇ laiˉ chi maˇ keu la, oˇ maˇ keu la, yaꞈ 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 k'oˆ leh, yawˇ laˇ laiˉ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, yawˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh, yawˇ ve mawˇ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ htaˇ, shu ve naˍ hk'awˇ htaꞈ shaˉ taˇ g'awˬ. Nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to a shu yawˇ awˬ to g'a chiˇ aꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la taˉ peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ piˇ jaw ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a piˇ ve oˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ ce. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a piˇ g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ baˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a piˇ tuˬ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 21 leh 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ htaꞈ maˇ pehˬ piˇ g'a, maˇ baˬ g'a, maˇ baˬ g'a, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Oˇ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ piˇ maˇ htaˇ hehꞈ, awˬ yawˬ kaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la maˇ g'a. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1:11 awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ kaꞈ, Nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yawˇ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ pa taw yaˇ lawˬ ve, yaˇ g'a laˇ k'o ngaˬ hui a k'oˆ meh nawˬ awˬ pon ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ a k'o, awˉ lawˉ peuˇ piˇ ve maˇ g'a sheˍ. Saˍmo-eˍlaˆ maˇ g'a sheˍ. Saˍmo-eˍlaˆ Haˍnaˆ maˇ g'a haw sheˍ, maˇ g'a paw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha aꞈ chiˇ aꞈ piˇ teh taˍ-oˬ ve, awˉ lawˉ peuˇ chiˇ aꞈ piˇ teh-oˬ ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ paw la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ ceh tiˉ te k'o, awˬ bon a ciˉ ceh tiˉ g'a tuˬ, maˇ chaweh te k'o, maˇ chaweh awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 29, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25:29 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ k'awꞈ htehˍ piˇ leh yawˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. 5000 2000 10000 g'a ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ k'oˆ ve, 5000 g'a paˍ htaꞈ 5000 k'awꞈ htehˍ piˇ leh, 10000 g'a paˍ k'awꞈ yuˬ htehˍ piˇ-a leh, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ maˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo awˬ bon maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A hk'e le g'a ve chaw k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hk'a piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htawˇ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ k'o g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkeuꞈ maˇ naˇ, maˇ haꞈ maˇ g'awˇ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, a hk'e le laˇ leh, awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ maˇ yeˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve, g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve, g'a piˇ tuˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ tuˬ ve, laꞈ ka g'a taˆ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve g'a piˇ cawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ-oˆ.